Menson Hanse komatlo, lake kedamtang arni anta Duarbagori constituency pen Congress aparty along keklem kedam kachepaduknei lapen kachepangtangnei abangphulo. Bonsita angbong along non kedobom ingtang kring BJP asorkar along chepa-okdunsi chiklo jonthom anbak dodunlo. Bonsita non abangke puthot Congress aparty alongsi chevangthujuilo. Lapuson ahut pherangke atum pen kopi apotsi Congress aparty along pen che-osi BJP kedunlo lapen ako non Congress aparty along chevangthujuilo pu karjupon ahut Menson Hanse pen kachethakdun ke BJP party along kedun ke inut banghini atum pen neliphan BJP aparty atum keklem kedam mesen pu nangkethan thap pen ajoksi BJP aparty along dunjuilo. Sita BJP party atum aphan asap ta kemesen keklem kedam thekdun longle. Lapen akimi aban kethakpon dokok. Akimi atum aphan ke ajat ason ta klangpon pangkreponpik anpusi Menson Hanse pen lamthe chepaklangpon. Lapen non BJP party along kedun atum anta ahok pen le kedun kali puta lamthe paklangponthu. Nangtum aphan pupo, lapen nanglitum methang ta examine chiklo. Congress adin ahut laso ahavar mane longle kechojor. Longle kechojor kavesi nelitum ha Bagori along tame border ahisap KTIB inspection bungalow kupa hari selam lagi. Along nelitum ahut elang selam. Laso aphi momo ta pathir thi badi indak sericulture dolo angsong tame love you dolo di. Laso aphi vang non Kohora, Aira thengno, momo ta dak ani document kesi, ethnic unit nai. Kadokave khai chingrum pit pit pen dak padonang kesi, ada dak selam. Laso aphi vang non Kohora pen vangchot hala dak Kohora along kopilo netum, Raidang Ingti Memorial Village, Model Village pe itum hadak selam. Border along. Nok ta problem ave, longle phelang chijor ave, kopi apotlo, halaso ahut monit atum economic independent do. Sita halapu BJP aparty atum abangke kaiketa mei meeting along sita majok aphan sita keplakpon ave pusi kaike mei meeting along sitame lamthe chepaklangponverlo. Lapen penang an rong rup atok ano pen chenglok thoi inglong ajo sita tovar kesoipi, school ahem kepamat lapen arlosomar atum aphan thang klem nangnepin pen achiklo jonvang account along sika 200,000 atangka piponlo. Lapen penang kachingthur asai mo klem akeme dopiklo. Laso ateng pulote Menson Hanse abangke amethang jongjong ale aphansi rot chari asong along klem kedam dunchot ma puta jongdam meme. Athe methang akhai longri longpat akesung keduk pen jokpan nangji pen methang Karbi akhai atum akemang akar-i chunvek nangji aphan jongsi klemvekji pulote ajat aparty ajat asong along le do pusita duksung sita klem chepaningding thip pensi keklem kedam ke akenangsot pusi thanpon. Gele nangke-ap. Diphu hem along grenade nangkelo, nangkevar ateng lo pute, neli nanglitum ta lam neli nong. Sita halaso atangka poisa MoS package 1, 2 pen, jadi MoS 1, MoS 2 pen. Kadokave atangka khoros lap, special grant package wala, halahai poisa pini arni, group kelak rong mata pin long le. Tin alang poisa election nangkelelo, poisa keprong duri, poisa kelai atovarsi alang ke. Lapen ladak CPDMD ke, lapen ahut Borpung Tarapung hadi, kam klem pusitame, BJP a-contribution. Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News.